E dianan aki tin hopi tópiko interesante ta bin dilanti den Parlamento. Di mes públiko por sigui esakinan via entre otro e website di Parlamento i tambe radio. Pero awe nos tin huntu ku nos den studio nos promé invitado ku ta un parlamentario i tambe lider di partido Movementu Futuro Kòrsou, MFK, señor Gerrit Schotte, ku lo ke amplia un tiki mas riba loke tabata tópiko siman pasá i tambe ainda ku ta e presupuesto pa aña 2015 i tambe kisas un bista riba futuro. Señor Schotte, bon dia. Felizmente, Nicole, i tambe na tur televidentenan. Moro bon dia. Bon dia. Nos a skucha vários di bosnan den Parlamento siman pasá ku vários pregunta pa señor Minister di Finansa José Jardim riba presupuesto di e aña benidero. Tin algun punto ku ta di importansia pa bo persona i bo frakshon. Kiko algun di esakinan ta? Bon, mi ta kere e punto mas preokupante ta ora bo tuma nota kiko a sosodé den aña 2012 i pakiko el a sosodé den aña 2012 i tabata tin henter e punto ku na un dado momento Hulanda via di CFT a proponé pa bin un aanwijzing. Ora bo lesa e proyekto di lei, ku ta un pakete ku a yega dos siman promé ku Sentrale Commissie a kuminsá siman pasá, bo ta tuma nota ku e gobièrnu aki lokual nan ta bai hasi ta fia sèn pa paga gastunan di futuro. I esaki ta algu ku den e dokumentonan ku nos a haña i tur frakshon di parlamento a haña komo preparashon pa atendé ku den e komishon sentral. Ta bon pa splika pa pueblo ku nos a un lei promé ke bai un reunion públiko pa wòrdu aprobá e tin ku pasa komishon sentral. Komishon sentral ta un reunion di preparashon, anto den esaki bo ta haña e oportunidat komo frakshonnan di hasi diferente pregunta. Kiko a pasa siman pasá ku den página 52 un dokumento ku ta papia over di e e bon ta papia over di e fiansa pa hospital, pero ta papia tambe over di e kiko nan ta bai hasi ku e sèn ku nan a fia. Gobièrnu a proyektá òf a begroot pa aña 2014 ku nan lo fia 272.8 mion florin, den kua den e dokumento aki nan a indiká ku un parti di e fiansa aki awor aki ta bai pa Hospital. Sí, pa hospital, pero lokual sobra, anto nan ta proyektando un bedrag nobo, si bo wak bon, e tabata ta 272.8 mion begroot, B, B 2014 begroot, anto bo ta weta ku den 2014 tin un proyekshon nobo, anto e proyekshon nobo ta ku nan ta bai fia 636 mion. Anto nan ta bisa bo ku e resterend bedrag, e bedrag restante, nan ta bai usa pa daadwerkelijke uitgavennan di 2015, 2016 wòrdu tapá. Ke men, lokual bo tin ta un gobièrnu ku a proyektá ku nan ta bai tin un sluitende begroting, ke men un begroting ku sluitend, ki bo ke men? Ku lokual bo ta haña na entrada ta lokual bo ta saka bèk komo pais, komo gobièrnu den e nuebe ministerionan. Ta resultá ku nò, nan ta bai fia sèn. Nan a traha un lista di un par di proyektonan ku nan ta bai hasi awor aki den 2014. Esun mas importante ku ta wòrdu menshoná kada bes ta esun di hospital, pero ta sobra sèn, pasobra nan ta fia mas di lokual nan por òf nan tin mester pa e hospital den Awor aña aki. bisando esei no ta usual den vários pais, i no Kòrsou so, ku gobièrnunan ta fia sèn. Klaro. E Ke ta. men, den e sentido aki, kiko ta e preokupashon pa señor Schotte? Ku ta e ta e no ta e fiansa ku nan ta bisa ku nan lo a hasi, e ta dimas manera ba indiká, nan no ta indiká presis kiko nan ta bai hasi kuné, na unda e e punto ta pa. E no ta solamente usual, Nicole, i pueblo di Kòrsou ku ta weta nos i skucha nos. E ta un akshon nesesario. Pero ora bo ta hasi el e ta pa invertí den e ekonomia, invertí den proyektonan nesesario ku na na final di di e ruta tin un un retorno. No pa bo paga bo gastunan si. Nan nos bo ta asina aki, si bo ta doño di un kompania di paña, ok, den Renaissance, den mall di Renaissance bo tin un kompania di paña, Nicole, anto bo tin mester di un fiansa pa paga bo gastunan rutinario, bo ta robes. Esei ke men ku banko, eigenlijk ora bo yega serka bo account manager, bo banko sa kaba ku tin algu robes ku bo cash flow. Dus, si un gobièrnu, anto wak. Nan ta kere por ta Jardim ta kere ku nos no ta lesa e dokumentonan. Pero e mes ta bot'é, Het resterend geleend bedrag zal gereserveerd worden voor de daadwerkelijke uitgaven in 2015, 2016. Ke men, e ta fiando sèn, hipotekando futuro. Anto, no solamente esei, ki baña bo bo schuldpositie, anto nos a fasilitá bosan e dokumentonan pa por ta pueblo di Kòrsou por wak e zuiver, aunke nos ta divulgando tur e dokumentonan. Esaki ta, bon, aki nan bo ta weta e teksto kaminda bo ta mira ku e ta bisa, Het resterend geleend bedrag zal gereserveerd worden voor de daadwerkelijke uitgaven. Si nos bai na e proyekshon di futuro, e schuldpositie, e dokumento kaminda bo ta weta kiko nan debe na aña 2018. Na 2018, nos por pasa, si, na 2018, ke men nos a start e aña aki ku un debe nashonal di 1730. Nos ta bai sera e aña aki ku un debe nashonal di 2324 florin. Anto aki 4 aña, 2018, nos tin un debe nashonal di 2864 mion. Ke men nos ta bèk den e era ku nos debe mesun tantu ku nos ta debe den e konstelashon antiano. Anto, lamentablemente, no ta pa invershonnan den proyektonan ku ta bai tin un desaroyo ekonómiko, sosial ekonómiko, un impakto positivo, no, ta manera Jardim mes ta bisa den e dokumento, e proyekto di lei ku a wòrdu presentá, sènnan ku ta sobra di fiansa pa finalmente bai tapa buraku di 2015, 2016. Daadwerkelijke uitgaven. Anto einan nos tin un problema. Awor, mirando e preokupashon ku bo tin, e preguntanan aki a bin dilanti na señor Jardim den parlamento, kiko su splikashon pa esaki ta? Klaro, e splikashon semper di Jardim i gobièrnu tin e último palabra. Den e kaso aki nos ta verwacht un verslag final ku tin ku 32 siman promé ku e lei, e proyekto di lei bai reunion públiko. Dus 2 siman promé ku fecha, na nos bisa ku den tweede week desèmber nos ta tratando e lei aki den parlamento, 2 siman promé e verslag ta yega. Ja, e eigenlijk e kontesta ta den e dokumento. Pasobra e mes nota van financiën, página 52, ta splika kiko i pa kiko ta fiando. Awor bon, el a presupuestá den aña 2014 ku bai fia 272. E ta splika, pero di mes bo a trese mas preokupashon, òf bo ta kuestioná su splikashon. Pues kiko e ta kontestá a base di bosnan kuestionamentu? E kontesta verbal den parlamento ta na nos bisa vago. Nos ta verwacht den verslag por ta e no ta dediká tal tempu na e pregunta aki, aunke por ta e ta konsiderá ku su kontesta mondeling tabata sufisiente, pero mi ta kere tambe reunion públiko, anto den esaki i mi ta kere awor aki, lokual ta importante i nos ta divulgando práktikamente tur kaminda ya aki pa desèmber, nos ta konsientisando e pueblo ku e gobièrnu aki lokual ta hasiendo ta fiando plaka, hipotekando futuro di e generashon ku ta bai bini. Tin un dokumento ku ta e esun ku ta proyektá kua ta e leningnan ku nan ta bai hasi. Aki nan, Nicole, bo por weta tur e leningnan ku nan ta bai hasi den e aña aki. Promé ku e aña aki kaba, nan ta bai fia 598 mion 331 mil florin. Esaki no a pasa ni den presupuesto aña pasá desèmber. Ke men den tweede suppletoire, ku ta un modalidat ku bo tin pa den transkurso di aña, gobièrnu por presentá kambionan, nan lo Esei a presentá. Diskutí kaba pa e aña aki, No, di 2014? no. Esei inklusive tabata un di nos koleganan di parlamento su krítika ku e n' ta bai papia hopi pasobra eigenlijk tweede suppletoire mester a wòrdu tratá kaba. Den tweede suppletoire tambe bin ku kambio di e monto di plaka ku nan tabata ta pretendé di fia na 2014, anto e monto nobo. Anto e monto nobo eigenlijk ta pa atrobe e hospital, parti di hospital, pero lokual sobra ta pa paga gastunan di 2015, 2016. Ke men, bo ta weta ku simplemente lokual nan ta hasiendo ta fiando sèn, hipotekando futuro. Anto, de paso, lokual bo tin ta, anto ta un berdat ku ta saliendo den e dia aki pasobra Jardim no a bin splika parlamento na ningun okashon na 2014 ku e tin un surplus. Kiko ta un surplus? Surplus ta ora gobièrnu aprobá, manera e aña aki nan ke bai aprobá e begroting aki na 2000 mion florin. Ora bo aprobá na 2000 mion florin, bo gasta e 2000 mion florin, pero a sobra 100. Di kon a sobra 100, pasobra mas tantu sèn den kas di gobièrnu. Na aña 2013, Presupuesto tabata aprobá na 1700 tantu mion, pero a sobra sèn. Americo Thodey, un di nos miembronan den Centrale Commissie, a hasi e pregunta, Kiko ta bo saldo positivo den aña 2013? Kua ta bo surplus? Tin un surplus di 120.9 mion florin. Esaki ke men ku gobièrnu a kobra asina tantu ku el a sobra sèn. El a gasta lokual e ta tin presupuestá, pero el a sobra sèn. Anto, bo tin ku puntra bo mes, anto akinan mi ta kere pueblo di Kòrsou tin ku ta atento, kon por ta ku a tuma medida di OB ta tin ku subi di 6,9%? E òrdu de zaakbelasting, kaminda ku awor aki asta, mi sa si bo sa, Nicole, famianan di ántes tabatin e buki di tereno, huurgrond. Hopi bia awela, tatarawela a bai laga atras, pero e tereno di 10,000 vierkante meter a wòrdu repartí den yunan, nietunan. Ki ta pasa awor ki bo tin un kas riba e tereno tra? Anto ta bai tin un taksateur ta bai pasa balorá bo kas pa kobra bo e belasting nobo, pero ta resultá awor aki ku mei mei di henter e balorashon e tereno tambe ta bai mei. Pero e tereno no ta di bo, e tereno ta di gobièrnu. Ke men bo tin un situashon skeef. Ku un gobièrnu buskando sèn den pòtmòni dje pueblo, el a haña sèn, pues el a pasa e lei, e seguro médiko básiko mal pasá, nan mes a aseptá den e tratamentu dje lei 28 di yanüari 2013 ku e lei no ta bon, ku aki tres luna mester bin un reparashon. E reparashon nunka no a bini, e ta un pakete di un pakete di kuido médiko ménos, pagando mas sèn. E penshonado mester a entregá, hopi hende mester a entregá, i nan a bisa wak ta tin wanbeleid den pasado. Anto dor di e wanbeleid ku ta tin den gabinete Schotte, nos mester reahustá e balanse finansiero, dor esei bo tin ku entregá. Kiko a pasa? Ku e entregamentu ku tabata tin den aña 2013 a akumulá un pòchi sekreto di 120.9 mion florin. Pero esei semper ta algu pa wòrdu mirá malu wak. Mi tin ku bisa si di mes bou di señor Schotte su gobièrnu nos haña aanwijzing. E gobièrnu pues a haña un tarea ora ku nan a sinta ku nos mester a sali for di e aanwijzing ei. Ta ampliamente konosí rònt mundu, meskos ku na Merka bou di Barack Obama, ku ora ku un pais ta den un situashon finansiero hopi prekario ku ya medidanan no popular ta wòrdu tumá pa saka e pais for di esei. Awor, di mes el a afektá, manera bo mes a indiká, penshonadonan, entre otro, seguro médiko básiko no ta tur hende ta kontento kuné, etsetera, etsetera. Pero e punto ta si ku a pone Kòrsou bèk riba un nivel ku nos por a sigui lora, entre otro tambe ku OB. Bo ke bisa mi pues, na bosnan opinion, ku nada ku señor Jardim a hasi no a yuda Kòrsou pone Kòrsou riba un nivel un tiki mas stabil ku nos tabata ta? Kiko ta un nivel stabil? Bo finansas públiko den e tabèlnan ku Jardim ta manehá tur dia òf bo ekonomia? Anto inana e Bon, diskushon wak, ta. ekonomia, wak, di mes manera Banko Sentral a indiká tambe, wak, tin un diferensia bèrdat. Hopi hende ta pone ekonomia banda di finansas públiko, un ta semper bo por wak tur dos, bèrdat, pero nos ta papiando di bèrdat finansas públiko awor aki. Oké. Sèk, meneer Anto Jardim. riba papia over di finansas públiko. Jardim a buta un diálogo nashonal òktober 2012 den World Trade Center. Nan a invitá tur sindikatonan, nan a invitá sektor privá, henter e aparato públiko tabata tei, anto tabata tin di mes medionan di prensa. A pinta un doemscenario, a pinta un doemscenario ku e pais a wòrdu tin un tin défisitnan ku ta yega seishen, sheteshen mion florin. Esei tabata e doemscenario ku a wòrdu presentá na aña 2012, djis despues ku a tumba e gobièrnu. Kiko rapòrt anual di aña 2013 ta indiká ku realmente tabata ta e défisit di aña 2012? Ata aki, e ta rapòrt anual di 2013 di Banko Sentral i bo por lesa ku gobièrnu di Kòrsou e situashon di finansas públiko despues di un défisit di 35.5 mion florin na 2012. Anto esaki ta e diskushon ku a nase den e reunion di e Komishon di Finansas dia 4 di sèptèmber, kaminda señor Americo Todey tabata presente. Koalishon, e gobièrnu aktual, a usa e palabra wanbeleid pa a konvensé opinion públiko eifó ku tin un situashon asina grave ku p'esei mi tin ku tuma medida. Pero ta tin aanwijzing, kual ta basta grave, tòg? Sí, anto kiko ta aanwijzing? Aanwijzing ta un instrukshon pa bo tuma. Kaso di pasa e lei di AOV, anto pasa e lei di seguro médiko básiko awor aki. Te aanwijzing, vertaal na papiamentu, ta un instrukshon. Ke men, polítika na Kòrsou, hay un instrukshon, no ami so, tur hende. Paso kòrda bon, nos tabata trahando riba e lei di AOV. Señor Hensley Koeiman a bin dos bia den un rueda di prensa bin komuniká na pueblo ku tabata bai tin un proyekto di lei i AOV ta bai bini i ta bai tin kambio na dje. Lamentabel ta ku 1997 promé kartanan ku tabata sali for di direktor di SVB pero tambe for di APNA tabata indiká ku den añanan 2010, 11, 12 bai ariba e fondo aki no lo ta solvabel pa por paga tur hende ku yega edat di penshun pareu i mantené esnan ku ta den edat di penshun pasobra e fondo lo ta den un situashon di bankarota. Esaki a buta ku e negligensha di e responsabilidat gubernamental for di 97 bin ariba a bin un instrukshon awor aki ku awor aki bosan tin ku hasié. Anto, kiko tabata tin den koalishon, den gabinete Schotte? Tabata tin un miembro di koalishon, un lider polítiko ku a indiká ku tende ki si subi AOV na 65 mester a subi e monto na 1000 florin. Anto einan a bin un deskordia en todo kaso den e parti polítiko. Pero ban bèk un ratu. E realidat tabata ta ku tabata tin un défisit di 35.3 mion florin den 2012, ku tabata remediabel bou di otro formanan i no ku un lei, un seguro médiko básiko manera el a wòrdu pasá Kon bo awor gabinete aki. lo hasié? Bon, e punto ta ku e proyekto di lei no tabata ta kla pa bai parlamento i no a bai parlamento tampoko. E tabata apenas na SER, ku ta e Sociaal Economische Raad, pa konsehonan por wòrdu hañá i finalmente bo kaba di aseptá por ta kambionan ku nan ta proponé i despues bo mand'é e Raad van Advies pa bo advies final. Anterior e luma e bai parlamento. Ke men kambionan tabata ta por a tuma lugá den e proyekto di lei aki pasobra di mes bo a mand'é e plataforma di Sociaal Economische Raad promé. E punto ta ku e gobièrnu aki entrando na desèmber òf for di òktober 2012 bin ariba nan a gaña e komunidat ku tabata tin wanbeleid pa nan por a pasa medidanan ku awor aki unu a krea un surplus den aña 2013 di 120.9 mion florin. Anto rei, bon ke haña sa pasobra abo ta lesa e dokumentonan, bo ke tende gobièrnu proaktivamente bisa bo ku el a sobra sèn. Awor normalmente, manera bo a bisa ora ati Nicole, surplus normalmente ta un kos bon, e no ta malu, pero no por ta asina ku bo a saka e sèn for di saku dje pueblo, anto ku finalmente abo tin e ora aki komo gobièrnu, anto bo ta weta duidelijk ku e ekonomia aki ta kompletamente paralisá. Anto esei ta e konsekuensha ora bo tuma Pero demas a medida. splika dikon kisas no a indiká kiko ta base ku e surplus òf dikon no a indiká mas konkreto ku tin un surplus? Na mi por asina aki, siman pasá ta promé bia ku e minister, den e kaso José Jardim, a duna kara ku e tin e surplus di 120.9 mion. Trouwens, e rapòrt anual di Banko Sentral di 2013 ta indiká na nos 82.5. Akinan nos a haña sa ku tin un surplus, anto awor aki a bin resultá ku e konteo final ta 120.9 mion. Ke men, ta siman pasá luma, señor Jardim promé bia ofisialmente den parlamento a duna boka ku e tin un surplus, anto ku e surplus ta 120.9 mion. Ke men, esaki ta sèn ku a sobra, anto eigenlijk bo tin ku weta e ora, bo tin ku puntra bo mes, pueblo di Kòrsou puntra bo mes, anto rei e medidanan ku a tuma lugá den aña 2013 tabata ta nesesario pasobra. Pero lo por a premirá ku lo tin un surplus? Sí, e gobièrnu tabata sa, pasobra den e rapòrt ta bisa tambe e bahada den gastunan di gobièrnu tabata konsekuensha di prinsipalmente ménos gastu na produkto i servisio i un kaida di supsidio i transferensha. Ke men, gobièrnu a baha su gastunan, dus el a hasi un ehersisio interno pa baha su konsumo, anto dor di baha su konsumo plus e medidanan, awor aki bo tin un surplus di hopi sèn. Pero ta juist e sèn ku henter e komunidat ta sinti komo falta di e impulso ekonómiko. Pero no por E forsa mir'é di tambe kompra. komo un awor ku tin un surplus por ta tin mas kos ku por move ku por ta por baha e doló di e pueblo e ora ei? Sí, pero bo tin ku puntra bo mes, Nicole, anto esei ta goberashon. Ora bo ta atendé ku bo finansas públiko, pero de paso bo ta mantené bo ekonomia tot stand. Awor aki nos tin un ekonomia kaminda gobièrnu proyektá ku ta bai tin un kresementu ekonómiko den e aña aki di tres 0.3% plus, anto ta resultá awor aki, no nos, Raad van Advies ta kritiká nan, bisando nan riba página 13 di e proyekto di lei 2015, komportá ku abo ta papia di 3, 0,3% plus, anto ta resultá ku Banko Sentral ta proyektando un negatief 0,4, ke men ta 7 punto di verschil. Jardim ta bisa, pasobra kòrda bon, kobro di belasting den aña 2014 no ta dunando e resultado ku e proyekto di lei di 2014 a proyektá. Nan a proyektá, anto awor aki ta resultá ku 60 mion florin ménos ta wòrdu kobrá den aña 2014. Pero den presupuesto di 2015, e gobièrnu aki a proyektá 56 mion mas di lokual nan a proyektá na 2014. Nan ta bisa, Mi ta bon i mi ta kouteloso den hasi esaki pasobra mi ta bai tin un kresementu real di 1.5% den aña 2015. Ekonomia. Proyekshon ya kaba di Banko Sentral ta ku ta apenas 0.5% di kresementu ekonómiko ta bai tin. Ke men bo tin un gobièrnu ku eigenlijk ta presentá masha hopi kos skibí, pero nan ta goochel ku sifra, anto nan ta goochel ku teksto, anto realmente e kosnan no ta manera nan ta realmente sosodiendo. Ekonomia ta paralisá. Ok, señor Schotte, wanta e punto ei un rato asina nos ta sigui conversa un bes aki, nos ta bay pa un pausa comercial, anto ora nos ta bek nos ta wak yori tambe si nos por habri liña si bo tin cualkier pregunta pa señor Schotte, entre otro tambe kisas su punto di bista riba presupuesto 2015 y tambe otro preguntanan relaciona cu presupuestonan di pasado, bo por yama cuater seis un ocho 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 ocho. Nos ta bek un djis. Y nos ta bek cu parlamentario di MFK, señor Gerrit Schotte, cu a tabata amplio ora riba su punto di bista riba presupuesto di e aña benidero y tambe su preocupacionnan cu presupuestonan di añanan anterior y tambe e manera cu a inter of ta interpretando esakinan. Señor Schotte, nos tabata conversa awor y nos ta bay habri liña tambe awor pa cualkier ciudadano cu tin pregunta pa bo. Sí, nos tin un yamada. Yamada, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, Nicole. Bon dia. Bon dia. Con ta bay? Bon dia, señora. Bon siman pa bo. Igualmente. Prome cu mi haci mi pregunta, mi kier a felicita Angelica di su dia di awe. Hopi aña mas di bida. Señor Schotte, bon dia. Bon dia, señora. Bon siman pa bo. Igualmente. Señor Schotte a bisa awor ei cu lo bay fia sèn pa hospital. Anto mi pregunta ta, si no a fia sèn pa hospital, nos economia ta stanca. Kico otro ta señor Schotte su pensamento pa tòg nos ekonomia wòrdu di boost, pa e komunidat aki sinti ku tin algu ta pasando den nos ekonomia. Pasobra ami, segun ami pensamentu, nos ekonomia ta hopi importante pa un pais, anto kaminda ku no tin nada ta mirando den e pais aki di nos ekonomia ku ta un boost pa nos ku ta suidadano. Mira ku tin kosnan ta kana, anto tòg ta hasi fiansa pa un hospital nobo ku nos tin nesesidat di dje wèliswaar, pero nos ekonomia no ta bai dilanti. Kiko por hasi pa tòg nos ekonomia floresé manera e mester ta p'e komunidat aki? Danki pa e pregunta, kontesta. Ok. Bon, no komprendé mi malu. E fiansa p'e hospital nobo ta necesario. Mi gobierno tambe lo haci e fianza. Por ta nos lo haciel e otro, nos lo a combina tambe pa banconan of consorcionan di banco local tambe por a schrijven y haci, nan nos bisa, participa na e fianza. Pasobra esey tambe ta un critica cu tin na Banco Central. Cada bia cu tin algo, no, nan a subi e e grensnan, en todo caso di of e e requisitonan pa fia na e mercado, nan a subi nan, Banco Central. Pero di otro un banda ora tin fiansanan, anto no ta nos. IMF a kabi raportá den un rapòrt ku a sali un luna un luna pasá ku Banko Sentral su medidanan ku e ta tuma kontra e mundu bankario no ta korekto. E ta subi e rekisitonan pero di otro un banda ora tin proyektonan grandi e ta kore finansiá nan i no ta permití bankonan lokal finansiá esaki. Dus nos lo a kombiná e dos kosnan, e emishon di bono. Caminda cu por schrijven na 3%, anto despues tambe laga banconan local participa, pero locual nos a remarca den e proyecto di ley di 2015 cu gobierno a presenta ta cu ta fiando cen p'e hospital, pero den e bachi di fia cen p'e hospital a fia mas cen. Anto ta pa paga gastunan real di 2005, 2016. Anto esei ta peligroso. Pasobra eigenlijk nos a bai bek na e modalidat di 20 aña pasá. 20 aña pasá, na añanan 93, 94, ora partido par a drenta goberashon, nan a haña debe nashonal alrededor di 1600 mion florin. Kòrda bon, no lubidá, Nicole i pueblo di Kòrsou, ku na aña 2010, ora nos a drenta gobièrnu, nos a haña debe nashonal na 1667 mion florin. Esaki tabata ta e stand na aña dies, 2010, 10 di òktober. Ora nos a sali for di gobièrnu, pasobra esaki ta un raportahe di sèptèmber 2012, ora nos a sali for di gobièrnu, e debe nashonal tabata ta 1667 mion, intakto. Nos Awor no. ba indiká na mi mas trempan ku bosan no a fia. Ni, Korekto. awor señor Schotte a menshoná tambe ku fiamentu semper ta usual, mi tambe a indiká esei, vooral pa invershon. Pero kon bin yori bosan no a fia ni pa hasi invershon? No, pasobra den, bon, 23 luna di gobièrnu, den Ta tin pais aki. plan anto pa hasié? Claro, hospital tabata un di nan. Pero den pais aki nunca bo ta haña un chance di caba ningun trabou. Gobiernonan ta cay despues seis luna, nuebe luna. Trouwens, bo ta den gobierno, anto caida di gobierno tabata anuncia por ta 20 bia durante 23 luna. Mi ta kere Nicole, bosan ta den prensa, bosan sa cuanto bia ta tin rumores cu gobierno lo a cay. Kemente esaki ta incertidumbre cu bo ta biba na Corsou. Pero ban bek na e señora su pregunta, kico lo mas haci otro? Wak, nos a haci e otro un cosnan. Un proyecto manera Sambil caminda un un inversionista djafó ta bin inverti shen miyon dòler den e pais aki, no ta bay sosode nunca mas den e proximo 50 añanan pa bo por crea 2000 cupo di trabou si no tin confiansa den kico ta sosodiendo. Anto e prome confiansa bo sa cua ta? Cu tin gobierno, anto cu esun cu mi a papia cune awe, ora mi bay bin bek mañan cu mi business plan, te mesun hende. Bon por tin yu inversionista ta papia cada seis luna cu otro minister di economia. Entonces esey ta e caso na Corsou. Ke men e instabilidad politico ta creando eigenlijk un incertidumbre cu e confiansa cu mester tin pa inversionistanan, laat staan esunnan djafo, esunnan djaki mes di Corsou cu tin 100.000 florin cu tin un idea pa haci algo, ta warda miho tempo. Nan ta reserva e oportunidad di inverti te na momento cu nan ta sinti cu berdad e inversion lo ta bay tin e resultado positivo cu nan tin. Anto ta e confiansa cu no tin den e cooperacion aki. Nos tin un yamada mas. Bon dia. Bon dia, bo ta den aire. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ta mi ta opiando? Si, meneer, bo ta den aire. Ok, si. Mi ta kere hasi señor Schotten no un algun pregunta. Un di nan ta, ora señor Schotten nan a tuma of bin na mando, kuantu sèn ta tin den kaha di gobierno na e momento ei? Anto kuantu sèn señor Schotten nan a bai laga? Esei tabata uno. Kua ta e proyektonan konkretamente ku señor Schottenan a bai laga atras? Pasobra mi ta kòrda tempu ku gobièrnu par tabata tei. Pasobra ekonomia ta un kontinuashon e ta. Anto ora señor gobièrnu par tabata tei, nan a bai laga algun proyekto atras ku mi no sa ku durante di señor Schottenan su gobièrnu a bai laga nada atras. Pasobra e ekonomia no ta chòk. Den dos tres luna, ekonomia ta chòk durante un periodo, anto e ta sigui chòk ora no tin nada pa pasobra pa bo laga un ekonomia kuminsá kana bèk, un ta den sinku minüt bo ta hasiel bèk ora bin ta chòk den dos aña di tempu. Dus ami ta flo pa kere, anto mi ta bisa bo frankamente mi ta kere ku e gobièrnu aki por hasi mas. Pero mi ta flo pa kere ku señor Schouten ta bisa ku ta e gobièrnu aki a chòk ekonomia pasobra pa bo por start un ekonomia bo mester tin finansas. Dus e ta bira hopi difísil ku ora bo tin un aanwijzing anto despues bo tin ku laga bo ekonomia sigui kana pasobra bo tin un aanwijzing riba finansa nifiká bo no por usa finansas manera bo ke pa bo por start bo ekonomia anto sinembargo bo ekonomia ta bai mas atras pasobra no ta e momento Ei e ekonomia kuminsá bai atras, pero komo e ekonomia a dal pega kaba, segun ami, for di na 2010, pasobra mi ta kòrda nèt nèt nada konkreto ku señor Schottenan ta tin na e momento ei. Trouwens, mi ta kòrda ku señor Schotte a biaha segun mi pa siman un tres kuater bia, anto nunka mi a tende nèt nèt nada konkreto ku señor Schotte a hasi ora e tabata afó. Pa ekonomia di Kòrsou. Trouwens, nos a tin RDK ku tabata odido. Aqualectra pa mal maneho, pasobra señor Schotte tabata presidente di Aqualectra, te ainda ta den problema finansiero. Dus, mi ta bisa wak, anto ami no ta yun gobièrnu, ami ta, mi gobièrnu ta Kòrsou. Mi kurason ta pegá ku e pais aki. Mi ta kere ku señor Schotte tambe tin ku yama den eigen boezem anto bisa mea culpa paso nan tambe anto ke minister di finansa ku nan ta tin. Mi ta kòrda diferente bia nan entrevista señora señor Jamaloodin anto señor Jamaloodin tabata kier a usa e eigen vermogen di pais pa por a finansia un ke otro. Dus ami no ta komprondé e ponensia di señor Schotte. Despensa. Ok, danki señor meneer pa e preguntanan. Señor Schotte, bo reaccion? Bon, e prome pregunta tabata ta con nos haña e pais, anto con nos a bay lag'ele. Ta bolbe ripiti, e rapport, e Financial Management Report di september 2012, toevallig ora tin un kwartaal ta cera, tin un rapport asina aki, e schuldpositie tabata ta intacto, dus nos no a fia cen, anto eigen vermogen cu e meneer a caba di menciona na final ey, Ora nos a drenta den gobièrnu, bon, mi tin e stand di 31 di desèmber 2011, e tabata 515.4 mion florin, e eigen vermogen. Anto ora nos a bai na final di kwartal di sèptèmber 2012, e tabata 532.8 mion florin. Ke men e eigen vermogen nos a bai lag'el juist mas altu ku e último stand final di desèmber 2011. E manera papia over di ku mi ta presidente di Aqualectra no. Mi no ta presidente di Aqualectra, mi no tabata ta drei operashon di Aqualectra tampoko. Tin ora hende ta papia konfundí e kosnan. Por ta nan ke men komo akshonista. Sí, pero komo akshonista un tambe ta run Aqualectra. Ta nuebe minister ku tur ta partisipá ta tuma desishonnan komo akshonista, ava. Ke men esunnan ku ta run Aqualectra ta e gerensha di Aqualectra, anto bo tin un raad van commissaris ku ta hiba un toezicht riba nan. Aqualectra ta. Mi ta promé bia mi ta bis'el ta fayit. Práktikamente e último diesinku, binti añanan Aqualectra no a reservá plaka p'e kambia su makinaria. Niun makinaria ku tin awe pa produkshon di koriente ni tampoko awa práktikamente no ta doño di nan mas. E tin kasi mas ku 50% di lokual tin mester pa produsí koriente ta di hür. Pa produkshon di awa ta mesun kos, ta General Electric. Anto esaki ta kosnan bèrdatnan ku hopi bia No ta sali na kla na momento ku bo no tin gobièrnunan transparente. General Electric ta doño di e plantanan ku ta fakturá Aqualectra pa awa riba tereno di Aqualectra. Anto esaki ta e bèrdat. Anto esaki ta pasa pasobra no den 23 luna, pasobra Aqualectra ta un kompania ku e último 20 añanan práktikamente ta drei un òmzèt di 600 pa 700 mion florin pa aña, pero no a bin ta hasi lokual e mester a hasi pa por tabata tin su plantanan optimal. Trouwens, drentando den e tópiko di Aqualectra, Den e siman aki a habri un isla spañó, Isla Canarianan, tin un isla ku yama El Hierro. El Hierro ta un isla ku a kaba di anunsiá ku nan ta 100% energia renovabel. Nan no ta konektá n'e grid, no tin un kabel ta bai bèk pa Spaña pa si algu pasa nan. Nan ta kompletamente deskonektá for di e grid, anto nan a drenta awor aki den un faseta. Den aña 2014 kaminda 100% di nan energia ta produsí danki na energia eóliko, bientu, solar i tambe hydraulic. Ke men nos ta eigenlijk na Kòrsou, ya ke manera menshoná kos di Aqualectra aki nos ta bayendo bèk den tempu. Nos ta bayendo bèk den kumpra generatornan di diesel pa produsí koriente siendo ku práktikamente rònt mundu awor aki. Ya, pero esei ta mirando ku no ta tin invershon manera bo mes a indiká den e último añanan. Ba último 15, 20 añanan. Awor e tempu di Gabinete Schotte mi ta kòrda ta tin hopi bai bin ku Aqualectra kasi e focus riba e e planta mes a kita ku tur e situashon ku ta tin ku personal etcetera ku gerensia pero kiko bosan tabata pa refreská nos memoria tabata purba di hasi Pa juist saka Aqualectra for di e situashon ku nan tabata den. Bon, na promé lugá un desishon korekto tabata ta ku no por ta asina ku ta kruissubsidieer, ta supsidiá i ta fakturá bedragennan di benta di diesel ku no ta e benta real. Ora nos a drenta komo gobièrnu nan tabata hanteer un preis kasi un aña i mei bieu di e produkto ku Aqualectra ta kumpra for di Curoil. Esei a buta ku Curoil na momento ku nos a drenta tabata debe PDVSA mas ku shen shen mion dòler. Aqualectra tabata debe Curoil tambe hopi miones di florin pasobra no tabata tin den e sirkuito energetiko tabata tin e daadwerkelike bedrag ku ta wòrdu. Sorry, mi ta kòrta bo un ratu, sinso nos tin un yamada na liña basta ratu. Bon dia. Bon dia, señor Nicole. Bon dia, meneer Gerrit Schotte. Felis mainta. Felis mainta. Mi kier puntra señor Gerrit Schotte, no? Ta asina ki ta ku e gobierno aktual tin ku, en konekshon ku surplus, e tin ku tuma medida riba mi sobra sèn ke men mi sèn mes ke el a kita fo'i mi e ta na mi e ta na mi bèk. Anto mi tin ku yama esei un surplus? Pasobra mi por traha duru pa mi sèn, gobierno ta tuma medida riba mi, anto despues e ta tumele, anto ora e sobra fi dje ke no paga tur kos, e ta na mi bèk, mi tin ku yama esei, pasobra mi tin ku biba e ora e mankaron, anto ta pa mi, pa bo na mi sèn, mi tin ku biba basta lunasnan mankaron, pa medidanan ku bo a tuma, anto un ta tin mal maneho, ke men mi por komprondé, mi ke men ta kiko esei, ki esei ta nifiká? E otro punto ta. Mi ke trese dilanti e aanwijzing. No ta tin mal maneho manera mi ta komprondé di CFT, pero e aanwijzing e ta hasi efekto riba e ta mal maneho òf ta riba medidanan ku mester a tuma fin aña 97. Ke men esei mi ta kier tin ku splika pueblo bon ku tin un diferensha ku e aanwijzing no ta riba mal maneho di un gobièrnu, pero si no gobièrnu ta si no Kòrsou ta tuma un tiki mas atras, pero e medida e aanwijzing ta ta riba Desishonnan ku den pasado ku no a wòrdu tumá. E splikashon mi ke. Danki. Ok. E meneer ta menshoná surplus medida, kita sèn anto pa despues name bèk. Inderdaad, Jardim den parlamento a menshoná ku otro aña ta bai ta e aña di duna bèk. Anto bo tin ku wak e bèrdat asina. El a kita fe bo, el a sobre sèn awor òf e tin kòntròl riba bo sèn awor aki, anto awor e ta bai wak kon e ta duna bo bèk. Ke men. Mi no sa si e ta un pregunta of e meneer su conclusion, mi tin cu bisele cu el a sakele bon, pasobra ta asina, berdad. Jardim cu ta e minister di Finanzas apunta door di Glenn Sulvaran cu a cue asiento di partido par, ta cu ta bay tin un momento den tempo cu gobierno ta cla pa duna bek. Pero kico ta bay duna bo bek? Berdad, e cen cu el a saca for di bo saco. Pasobra eigenlijk, Nicole, si y pueblo di Corsou, si bo ke haci e cos corecto, bo ta bay auto-analisa bo gastonan prome, Wak unda bo tin desperdicio di placa, anto despues ora bo cabia haci ehercicio ei bo ta weta e ora ei, an, ok, mi tin cu tuma un medida adicional si of no. Kico a pasa? Nan a tuma e medidanan interno pa modera gastonan di gobierno, pero tambe nan a tuma e medidanan contra e pueblo. Dus, locual bo tin como surplus awor aki ta eigenlijk e locual cu bo ta sintiendo como rosea, di falta di rosea den e economia, ta locual eigenlijk gobierno tin den su ca awor aki, pero di mes Jardim ta bay dicidi awor aki con e ta gasta e 120.9 miyon florin. Anto nos mes por aweta con nan a dicidi di haci esey. Nan a dicidi di haci esey cu fundacion FDRS, un fundacion cu niun hende sa ta kico ta locual e ta haciendo den e comunidad aki. Nan di ta pa combati pobresa. Nan di ta pa stimula deporte. Cua cancha nan a traha? Mi no sa. Con bo ta combatiendo pobresa? Tampoco nos no sa. E di dos punto ku e meneer ta bisa, aanwijzing, medidanan, i lokual a pasa na 2007, sí, CFT a bisa ku no tabata tin wanbeleid. Dus Age Bakker, ku ta e presidente di CFT, a bisa ku no ta tin wanbeleid den e periodo di goberashon 2010, 2012, anto ta juist dos blider, dos dos akshon ku ta laga e pais bludu, no a tuma lugá, anto no ta data di algu di dies di òktober bai dilanti. Ta data di algu di 10 di oktober bai patras. Anto trouwens hopi tempu patras. Anto esei ta lokual nos tin eigenlijk dos aña i mei ta bisa ku negligensha, responsabilidat di goberashon di añanan 90. Anto eigenlijk por ta bo tin ku kue un lista di tur e ministernan di finansas di Antias Hulandes, anto tur e ministernan di salubridat públiko, paso ora bo haña e nòmbernan ei bèk den tempu ta hendenan ku tabata sa ku e fondonan di salubridat no tabata toereikend pa lokual tin na gastu. Dos, e fondo di aov den añanan 2010, 2011 no ta bai ta sufisiente solvabel pa por kubri esnan ku ya kaba ta den edat di penshun, anto esnan ku ta bai yega edat di penshun. Un problema nos tin hopi grandi na Kòrsou, anto ta un solushon tin eigenlijk pragmátiko pa bo por logra balansá e kos. Bo tin un komunidat ku ta bezig ta vergrijs, anto tur ta yegando na e edat kaminda p'e fondo di salubridat públiko e ta bai eksigí Sèn, pasobra e ta yega na un edat kaminda e mester di mas kuido. Anto dos, e fondo di AOV tambe a yega su ora ku el a duna na su komunidat, awor ke ta baña bèk. Kon bo Dus ta e res. Aanwijzing ta tabata boso grijp in. Nun modo hopi mas rápido. Di algu ku tabata pasando anto ku niun hende no tabata tin interes anto bo diku ku e fe 97 bin te ku 10 di òktober 2010 ta hopi aña pasa sin ku niun hende un akto. Awor no ku nos no tabata aktuando pero despues a bin resulta ku e mesun presidente di ser ta esun ku a bin bira prome minister. Dus bo por komprende dikon por ta e proyekto di lei a keda pega na ser. Pero un kos prome ku nos sera pa bo por solushoná i balansá bèk e situashon di e fondonan ei, bo mester di un merkado laboral yòn. Bo tin ku atraé un forsa laboral di entre 18 pa 35 aña ku ta bai overheers e sun ku ta bezig ta vergrijs. Dikon? Bo mester di mas hende kontribuyendo den e fondo di salubridat, bo mester di mas hende kontribuyendo den e fondo di AOV ku I no kon ta ta bai bai hasi esei? ku no ta bai pidi kuido médiko pa e próksimo 20 añanan i no ta bai pidi tampoko for e fondo di AOV pasobra no ta hendenan ku ta bai tin mester di apliká pa e fondo nei. Awor pa nos sera ku señor Schotte kon e ora ei si bosnan haña e chèns un biaha mas pa sinta laga nos pone e senario ei i menshonando e parti ei dus amplia merkado laboral bou di personanan mas hoben den komunidat pa klousurá kon bosnan lo hasi esei. Bon, na promé lugá MFK a anunsiá toevallig awe ku nos a kuminsá prepará pa elekshon. Dus nos ta konsiderá ku nos no ta wara pa e elekshon ofisial di 2016 te na último momento pa bo kuminsá akapará. Mi por ser rekonosí ku hende ku ta subi riba lista den 2 dia, ni den 3 luna. Dus nos a kuminsá prepará esaki, bestuur a aprob'é e siman pasá, dus nos ta den e trayekto ei. Awe nos a anunsiá esaki tambe ofisialmente na tur medionan di prensa i tambe pueblo di Kòrsou. I di dos, kon nos ta bai hasié? Un maneho di imigrashon. Anto e maneho di imigrashon aki ta juist pa bo atraé bo hóbennan profeshonal ku tin hopi ayanan na Europa ku a bai laga Kòrsou un dia pero ku ke retorná bèk kas, pero e situashon saludabel ku nan ke mira na Kòrsou pa retorná bèk kas no ta ideal. Dus riba esei trahando, eigenlijk nos tin pa 60% nos tin kla kaba un beleid nobo pa imigrashon, reimigrashon na bo pais bèk kaminda ku nos ta bai duna na nos bisa benefisionan ku un dado momento e mucha, e hóben, e profeshonal ya kaba, e adulto ta retorná bèk kas, pero juist den e grupo di hende di edat aki ku no ta pidi for di fondo di salubridat, pasobra uno, no sa sali for di punto di bista ku nan ta gezond, pero dos, tambe no ta esnan ku ta bai yega na edat di penshun pe próksimo 25, 30 añanan. Dor esei nos ta amplia e draagvlak pa e fondonan di salubridat i tambe fondonan di AOV. Ke men ta un solushon pragmátiko ku nos lo tin ku hinka den implementashon, pero ja, obviamente nos mester estabilidat polítiko promé i ta p'esei ta bai bin un reforma pasobra gobièrnunan no por sigui kai kada 6 luna, 9 luna. Wak a pasa na Sint Maarten último aki. Kosnan ta bòltu di nochi pa mainta, anto mi ta kere ta un situashon no saludabel ku tin ku nos tin ku para e virus ei. Ok, señor Schotte, danki pa bo puntonan di bista awe mainta. Nos ta komprondé ku bo tin otro kompromiso i nos tambe ta sigui ku e programa djis aki ratu despues di e korte komersial aki. Semper Danki. Ora.